Technique Elietariane Ndemo Steven Biamono murikito Ndemo Steven asoroboti rwa senchire yoboyekiranu ananasiri tukolinene Yale rogo tigana na yubono mwancho murigere tomera no murikito Josephat Amise oyo gotamanyi n'abamenye kurwase Kenyero Kyanyaganja ke gotoka sesa county ya Sameta imeye bunge ya bubase county ya Kise nigo bagandete kwe murungania sokere nanse ko bolende asense meyo niga gotamanyi buna abanta bange barokane kwe bwate nebikoro byo bosali anasogote magosamba chinyomba chiabanto aniga gocha maiga yenyomba yo mugaka temba goti ya kobekonse asomorero oyubona barigetie konye samboro asenchira yobuime abamenyi be Kenyero Kyanyaganja ime ya Sameta se constituency ya bobasi nigo bagendereta goichanera ebikoro bye bongaiga ebibigendereta byo gosamba chinyomba anene chinga kichyabotuko ono yarenge litukuri ya lero Jumatatu isa 11 iga mongo bogira jugo kama onyoro omonto wakali kumnyoka para kuchumuino no gotama kuchumuino gaiga onya ore ryugiriye mugireri nyinge uko kumnyoka kujoro nyora ya no morero montaso asambire nyomba nyasaye buna ru muyonyo umoro yunyara ko botenena obwate bisigisa amambe yarenge imetuwa mnaka twanya rusya twada kolimyo morero yu njena kagera nganigo yarenge nganigo bebetesa jinde ko kolimyo morero botuko asenge jikone kubwataka no mugaka temba nigatebire ebikoro bye bwangoiga no gotaigwana amone ya mate yaye kubwataka nerichi kuri anyarete ko bali kubwatwa ne serikali banyare ko bakubutora emete egiyo ere ange ne chinyomba chiaye umugambiro badiosoro bono ndigereri rube na liye liga abantu baminto mwariro lile abantu baminto bakanga ko chobisi oyo magaje abantu ba forest imbaje tega rube mwariro lile na liye libate betinga barusi mete yororo within 30 days matuka inaerete umutata moko yotamanya tiga iye na ena eja bide tinga line ga nganda baka Mombasa ngajiko moliki ngamara segoro mete mna ya saliri nera ni goja e bar kono kuboli ngatambu yu igirabu mbona na arari robo tuko umo e bar ko ja konsambira nyombanji e bako ta bona ngani jendagere nganye kuwa mate mbatikira sai mate ga nyombe jirwaro njabana gakore ke bana tingo manyanga ne ryo mana ryemete bana burigo gere nyomba yane ari gocha kuya bana bayire nyomba marembe timbu atike ko gere no ni changa nkwanekera para abantu banyagonse kabake bituma byasarekanga timbu ati asenkwanekera mu para mbe ngake na njenyo ara asenkwanekera bituma boigo omongina Florence uye nyomba ya yanyare to kobego sambo emetinyi meka yanyare kobego eta niga gendere to kobaga goichanera kuikira boniga asemoka gironde bwansi atarabe kwa biara sambiru nyomba lakini pati gatoka tinara ile rumu eyo katavoka nganale neti ya yiro moito bwatiru nekibirogo ebitamba bya bwatiru kaboka ngasiara mache bamate bagacha bakanyole nyomba na beyete kangona ale gocha kuyira nyomba one bikorwe bigokoranga byagenderera ko babo basiga iganya mumbe Kenyore kega abamenye obono nigo babolire serikali nyare ko bakoenekya yere bitambukiro bya bwango elinde nyare ko bakwirania oborendi ase ensemeyo twagikeire kiagera kente tageti gekorekane tiga twagike nande gente getakeire kemanyi mono engenjo yaye kya gosambu kwa gairega arakabere mate gasambu mongina Florence naiga bago sambese asata manyikandi ngange njoki ebinte ebiwenete bimanyu ngange njoki ndibwe Kenyero na bonda atebe bunambo yo biyase ngenje nyandiri bororo kango babikire nonyene chibarasa denda abantu abo gosemba kagirwa sengenje abantu be Kenyero ni nditoko manya basali bali bachakire twana koranga mwana nyale batali biya basemonto nyale batali biya wana gakie inaro tokumetia bagambita konye nga serikali ebuga dirijiko muna na irandire ase serikali ebuga dirijiko boka baje bangonya serikali ebate barusi mete yororo chinyombe jiga tingo nyara ase bono konganji chinyomba Koripateri gataseni Kiandize TV korwa Kenyero Kyanyaganja egegotoka ime sub county ya Sameta constituency ya bobasi county ya Kisii Elitarane Josephat Hamisi biamono